Karon aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong channel kelang arat atum aphan, nelitum News 24 Karbi Anglong channel pen nanglitum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Si nelitum nanglitum aphan pini big breaking news nanglitum aphan nangkevan pike lahelo, je Karbi Anglong angkang along penang an abangphu bangphi atum job amen mate boreng abang sai nangpipo pu amen pen kachongthui kachobai thuki muki sala piklo. Keduk det abangphu, keduk det abangphu, keduk det arat atum aphan kachongthui kachobai mate ahi kachongsi dopiklo. Sonta taksi bank amen pen nanglitum aphan big breaking news nangvanpi abangke non bank amen pen Karbi Anglong angkang along abangphu tin pule pudam det sitame chok. Than chojor chot abangphu bangphi atum aphan te boreng tangka nangthap dolo pu amen pen penang an kachongthui kachobai dolo. Lasi non neli chini aphan bor-i ponpo, non nelitum koso adim si kedo ma, lapensi kopi apotsi dak abang nangkok ma, kopi apotsi nanghumri nangkok ma. Bangso ta neli kachini aphan bor-i ponpo. Aphrangsi alang neli kachini aphan neli bor-i ponpo. Nanglitum bangso asai deng nangkok mate kachesong deng nangkok kopi apotlo? Nelitum kachesong nangdeng nangkok ke lalo. Mane ladak Assam Bohumukhi along a job nangjonlo, la dorma longji pu alam pen nangklemdunlo, ke non pu 1 bosor ni dolo, non tok ta longle lang. Nangli ko-an lo tangka kepidun? Neli 60,000 poisa pidunlo. Komat aphan lo pidun? Raju Teron sir aphan. Raju Teron sir, komantu lo pidun? Kene 2022 August 10 tarik. Nanglitum camera theng arjupon longlo. Inut abangphu along jongsi suri throkkep an jongsi kirum kereklo pulote bang abangphu bangphi doji Karbi Anglong arat. Asong along branch dolang, arlong kaprek kaprek sitame han chojor chot along sitame dolang. Bangso kotha bangphu, bangso alam mate bangso job, bangso boreng abarsai along kejokdun, inut along jongsi suri throkkep an jongsi endet pulote bang ko-an doji, bangso alam thang chini aphan bor-i ponpo. Nangli jokdunlo ma la bangso apor? Neli ta jokdunlo bang aphan, neli ta neli lo, neli bom atum lo, neli ko pudunlo ya. Tame kaprek kaprek lo la neli bom abangke 170 CP. Anke neli abang 50 CP nge la ko ko abang. 50 mane ko-an, 50,000? 50,000. 50,000. Ke mane mo mesenji pu amatsi chepaningding, ma pusi chepaningding bom ya, sitame non ningkan isi ra chiklo jonni erlo sitame non pu arni ta thang khobor ta ave sitame. Nangliphan kopi pilo nangchak halaso? Halaso nangchak abangke lalo he, mo synagogue dampo non damlo pulote nangtum matha nangne thangta, lasonsi nangpubom ya he. Komat aphan lo nangchak ta? Neli pi abang Raju Teron ha. Raju Teron. Raju Teron komat nang chini? Nang kachinidun bang ko-an abangphu doji? Ladak ke bang pharo kethom arji bo. Nanglitum aphan nampa, nanglitum camera thengno arjupon longlo. Ladak bangso bank along sakori mate boreng abarsai nangpo pu amen pen kadokave bang pharo kethom sose abangphu bangphi atum joklo. Tangte inut along jongsi suri throkkep pulote ko-an doji, like Karbi Anglong kelang, mane News 24 Karbi Anglong kelang arat nanglitum le bangso alam thak hisap kitap uklung sai jana. Si ako puthot neli kachinidun tri lapu, alangli akehai pido alangliphan si neli kachini aphan bor-i pon. Nangli ahin pen kopi puji? Bangso nanglitum kachojokdun aphrangsi a-bank amen nangchethanji. Nelitum kachojokdun a-bank amen ke Assam Bohumukhi Sahokai Samiti Bank pusi pudam. Tame nelitum aphan dak laso poster nelitum ta theklonglo, amatsi advertisement kipi do, amatsi nelitum ta phone chokori pen amatsi sir laso bank along mane sakori post dolang bangso amatsi. O dolang non amat ke nanglitum office non amat vang papram non, nelitum interview enbomlo pusi nelitum aphan pachini pon. Amatsi neli ta vanglo, lasonsi sir pen chetonglo, mane interview nang-enlo he, kisuman lang nang-arjupon dolo, documents nanglang pen amatsi neliphan nangpulo, nangli ladak nangli abangke branch along dam nangne, nangli ladak division along le nangklemdun non pusi neliphan nangpu. Amatsi neli ta neli abangke kisuman aphan ke field si ko-et ta neliphan mane office alongsi nangpipon. Amatsi ladaksi neli ta choklemdunbomlo, ningkan ko-an nangli klemdun ta? Neli ke 6 months neli klemdunbomlo. Chiklo jon ko-an nangli dorma kelong mate? Chiklo dorma pathalung latum pupe. Neli pubomlo nelitum ke dorma atum save puke nelitum ke neli klem thekthe sir pulo, amatsi alanglitum nelitum aphan lamvek nangkethulo. Je ladak abangke non pen pen abangke long neli nanglitum aphan chepaningdundun chet non. Apotsi nelitum abangke akam abangke paplengvekpon non si migap kedam aphansi nelitum klemponbomlo. Apotsi la jongsi damdetlo pute nanglitum dak kelongne ketok ateng pen salary ko-an laso ateng longpo. La non amat ke nelitum ta nangthekthedetlo. Amatsi nangtum amatsi nelitum ta chepaningdundunbomlo, dui lo. Komat aphan nangtangka? Dhonsing Timung, dak DM lo. DM. dak DM sir aphansi pilo. Neli along arpuk sita do, receipt ta do, share fees kethan apor ta do, lapen fixed deposit apor ta do. Te nanglitum, bak nangli ahin pen ko-an tangka pidun? Neli ahin pen neliphan 80 pusi nangpu sitame non mat ke to neli che request amatsi neli 50 si pidun. Sitame lason thakthaksi mo permanent hala kaprek kaprek atum aphan accountant ni pen lake nelitum LTA atum aphan ke la-ansi nang-enchot. O sitame la office along lapen ako mane job akimi muchot outside lo pule putangte latum aphan 1 lakh plus, 2 lakh plus asonsi ke-en do. Labang nelitum majority atum mata do, tapi ni bang alangtum nangchetong thekthe dak ason do. Ado we nanglitum bang ko-an? Ladak office staff ma. Office staff along ke doi bang 15 jon baki doi office along ke. Sitame field assistant bang dopik ladak. Nanglitum aphan, alanglitum ke non ke Diphu ta avedet lo. Guwahati si kata lo si arjulo. Te nanglitum non chehangbom pen jongsi longle, ante nanglitum kopi asai kaprek kachesong pilo jongsi la? Nelitum abang ke non abang ke alanglitum aphan sitame lamsam pen chehangbomlo to, nanglitum office te seal detlo sitame nelitum arat atangka kelong kerek abang ke nelitum aphan apoisa abang ke nangpachok nangpo pu phone pen chingkibomlo sitame nangsi alanglitum nangchipi thekthe pu putangte nelitum ke law and order atum sita thek nangkok. Si kechengsi nelitum step ke-en ta dolo, legal notice pothailo, tame alanglitum cherang ave, nelitum aphan nangchingvai avedetlo. So, pen isi sar along pen nelitum tang chingki damlo, lasi non last step abang ke nelitum case sita alangtum amen pen phari. Nanglitum arjulonglo, alanglitum dak penang an chesong lo nangtum penang an arum do, lapen alanglitum aphan voreng abar sai nangpipo pen alangli tum penang an atangka rungreklo, lapen te monit mono arong pen ponlo, lapen te anchot ta kali. Han kachojok chot abangphu bangphi along pen sitame tangka alanglitum rungreklo. Lasi, lason thakthak ilitum Karbi Anglong along abangphu bangphi atum aphan Karbi Anglong arat atum kopilo kangsaiji? Arju meme alam. Lasi, nelitum ansose bangso aputhak nelitum News 24 kelang arat atum aphan anang paklang ponbomji. Komat abangphu si tangka kachopangli ma, komat abangphi si tangka ke-en ma, konat pen kopi koson kechak, kopi avoreng anghoi, kopi avoreng abar sai kechak pensi bak la nana tangka ke-en unlong ma, bangso aputhak nelitum angton pen nangpaklangji aphan nelitum bor-ipo. Lasi non asai nengkan si nelitum ripon chetpo, mo apor mesen hunte nelitum amet kedamtang jong huni kaningje alam aputhak nelitum nangpaklangdakji aphan nelitum bor-iponpo. Neli along camera person Brisling Tisso cherap chetudun pen birta pangdakpon neli Jiten Teron, News 24.